di pasatabi nakito elay nami ulos pasamot gabi manasida anggiak ma di jo na tuhata tangyang ta. Jadi di hamuna hela nami dohot boru nami masailas rohata apala di sadaryon di naung majalo pamasu-masuon perbagason hamu amang hela dohot boru nami nakin siatongan huriata say disahapot tuhata ma akawuli nadenggan tu keluarga muna tu akatiki na yang ro sayang giat mahamu tibu dililiti ador muna ditupak tuhata namar tua debata tuho hela ajuma boru namion. Jadilah kepala rumah tangga di keluarga hela kami dan boru kami. Dan juga kepada boru kami, patuhlah pada suami. Itu pesan Bapak Udaya Nanga. Jadilah keluarga yang bahagia di tengah-tengah keluarga masyarakat negara terlebih-lebih di hadapan Tuhan. Jadi di pargoge Tuhan tama rumah tangga muna. Sohon menebay hataku amang ma menebay laos pasiko Pak. Jadi mau lihat mah memang ya Bapak atau tulang harus ngomong ya karena sebelumnya kita memang tidak saling kenal, tetapi pernah Pak Uda katakan bahwa apa yang sudah kita mulai harus kita jalani dengan baik. Itulah permintaan kami untuk hela dan boru kami. Sinakak mirohakku di rumah tangga muna asa songon huta manyan hamu di atas doluk patar jadau lima tungi saluhut idaw ni nasamata suang songon ima dang nitangyang nami tu hamuna asa patar jadau lima tok kamu idaw ni hami na humalia ala ni hadinggadon ni uli ni pangal homuna uli ni parsaura muna maradopon na tutuamu, maradopok kami hula-hulamu, terlumobi ma nang maradopot Tuhan. Dison hami sian hula-hulamu, jongjong, mabuan ulos nagajang, ulos itorok rapu. Di dalam nitang yang nami mohon tuamata nomor 2 debata, asa tugajang nama tong, berita horas, berita gabe begion ni hami hula-hulamu siak kamu hela dohot boru nami asa dabo matong songonino ni si tua-tua tubuh malatan ni si koru didolok ni purba tua asa saya tubuhan anak matok kamu tubuh boru asa laos donga muna metong saha tuna saur madua matutu asa pinatikon hujur ma di topi tapian manang tu dia peho hela suang soni nang hoboru mangalaka saya tu si mahamu dapotan nasa persaulian noain pe naik pasahaton nami ma uloson ima ulos hela ape tuhamu hela dohot boru nami asa dohono matotong son is tua asa saha isul ma saha metubetian ni 3 ras ala nunga saat hot pardonga sareo puna di bagasan partikianon asa saya saha motok kamu gabe jala horas-horas amang padde nami gabi asa berdalam mahami pasahaton hulus hela by damang ma musik na hobar tusi buru hasiaku buru sidu nunga magodako naikon buli namaho boruku rahasia duai peina hai dungaro berok kami siara mani
pasu-pasuni natorobi firma todi dudu malak lakang sikaru nadi dalam timur batuan Hura anak dohot baru jangan sahan sahur madua Hari yang mamoruku naman dongani hodina Marsia bina-bina Marsia jua-jua Dainang dohot helaki Ingon paparan ang diutupi Di jalan di panditai Jadi diho hela dison pasah saton nami metu ho amang hela ulos madar hela olat nyon mulayon amang hela nunga hotri pebeho pasaton nami ma madar helaon ringgas maho amang tuadat baik itu di adat keluarga Raja Guguk dia meken juga makowasi ulaun di tonga-tonga ni hami keluarga ni ulah hulam marga purba di pargogo itu hatama ho hela dinalaho mangulahon aka nasa ulaumu mau lihat ma pas hatamu ma yang komandar helaon Tuna soja di bawah dong Tuban suziadi yang komandar helaon Naik ke bawah dong Tuban rada tadi Pirma poki bahul-bahul pas salongan Pirma todimuna luzu-luzu-ma aka pangomoan. Matutu. Tupa marai, asa bersiap-siap tupa marai.